Adamot judi ekjone gorot songho dan gore, prai hudukkun on mane manuj, 200, 250. Sedokken do obak. Te kothin sibor dan golle 1000, 1200 sinikken dega jai, oni? Dega jai. Te tui je songho dan goror, te se songho danot tui je sedok jon manjore bhat pani habor, 200, 250 manjore tui judi era macche bhat habede siyet tor budget bana puribo. Bole 200, 250 manjore bhat habede siyet mor hoi ser era lagibo, 20 ser, 30 ser, sini guri lagibo. Te se 20 ser, 30 ser tui do hono ebade no hebegoi, happe hoppe no hebegoi. Tui do prani hotta no goroj, tui do huro sagol sugor no pujoj. Te tui se erani huttun pacchoi, huttun anochchoi? Hamakkai tar hudu ja puribo, kosayodu ja puribo. Kosayodu jeinei je, te mane order gora puribo budget-to onusare. Nole era mach hom purile ekka laj guribo. Te budget-to onusare 30 ser hamakkai order gora puribo. Ecche huro era bele 12 ser, sugor era 20 ser, sinik guri tattun order gora puribo. Te kosaibo hi gore? Babi sa ekkene dole dale ei iyebot esa. Tui kosaibo hamanot tui esa ekkene. Tui judi hurobo jaganot judi oj, ekjone songho dan gorer. Hurobo jaganot tui oi sa. Ekjone order gora ecche songho dan guribatte. Te babi sa, order gocche, te do hono siyot happe hure era do no hebogoi sibe. Girosso 12 ser, 15 ser hure era hono no hebogoi. Te tar hi gora pore? Jeda huro tani tani gorom panit burona tulona, burona tulona mari mari hena hoide eragan te toyar guri der. Hotta guri gerai, hotta guri gerai toyar guri der te. Tar mane hi? Tui bagidar or, prani hotta bagidar or, tui no marini hi obo? Order do dulloi. Te do prani hotta gorer. Te tui order no didi goi. Te honodin prani hotta no golun. Te huro sugor sagol no habilun. Tui order docchoi hinette te mane hotta gorer. Te arokkan, tui hotte mui Ponchosil palangor. Te Ponchosilor moddhe panati pada bo eje. Panati padar tui tor bongo or. Are tui bojore ek pola di pola songho dan goror. Prothom sil loi tor bongo or se onusthananot. Bhanteyo no dagoj tui ebo. Onusthanot hina hoide adamme parallere hina hoide bado no habaj. Tui bego patte hina hoide Ponchosil lo bongo gurile prani hotta tui bagidar ole. Aro se biyokti bore punyo pode jebar. Siyen ekkan tar bada utpunno or. Tui order dulloi, te haber. Karon ami no hinile goi kosaibo do hono no bijibo. Oni? No hinile goi kosaibo honodin se bebsagan te no guribo. No guribo. Te ami hiniye hinette te bebsa gore. Tar mane hi? Amiyo mane responsible agi. Amiyo mane daitto agi sinuju prani hottar bagidar. Jemon arokkan mui tore hong. Jemon to gorot gorba ecchon. Te mane ecche gorbabo hilo bhat hebo. Ami sin side guri. Te ami hudu je urur gurinei prani hotta do tui no goroj. Karon hitte tui Angucche Purnima mondirot jaj, Ponchosil locchoi. Oni? Buddhore hina hoide siyong pani doj bondona goroj. Prani hotta no goroj tui. Ponchosillo tui palor. Oni? Te hotte ai. Kintu jekke gorba ebo, urur urur guri hina hoide hudu jaide, kosai hudu jai. Kosai hudu jeinei je mone mone sai hoide, hintu siyeno mane te order no gore goi. Ek dag agon dede, direct jebak order no gore. Happe happe pele te, happe happe thele te mane anon dede. Oi happe no thele mane siyot no anibak, dojora hittedi jebakkoi. Haje siyen ekkan, taro ekkan dol dristi de, mane happe pele te anana. Kintu iyen ekkan babi sa, thik age, tui mane happe bade degor lodi ai. He, tumi jiyo hina hoide customer tinjon. Tui tarare no sinoj. Tor lagette olode 1 ser. Te hurobo siyot mane happe huro agede hina hoide 2 ser, dibe huro happe agon. Tui 1 ser anile goi goda do je sombak ebogoi hurobo. Oni? Te order aro dijon agon, tararo hina hoide 1.5 ser, 1.5 ser lage. Oni? Ba 1 ser, 1 ser lage. Ta tui tobakko tui anile goi. Humi gele oni no elo goi. Ta tui annochoi, tar mane undi mane aro toyer or. Oni? Te aro ekjone nejelo, 1 ser. Te otar no puror. Te tare puri dibatte hurobo tani ani pelo. Bok guri habilo. Te tui judi sittun judi no ani de hure eran, oni? Hamakkai hurobo hakkon ole te bajilun. Te no murilun. Oi ni? Te tui babi sa, se jinissan. Ami mane kosayottun mane era mach mangso hini heleyo ami bagidar de pap oide je. Ponchosillo bongo oide. Dole dale judi ringi sele aide. Dole dale ringi sele. Ami judiyo ba hina hoide prani hotta no guri. Kintu je ami bagidar agi. amar darai te sil bongo or tar. De, te era majot bohut mane trishna aro. Manuchunor eto trishna. Te hoyekkani mane onusthan ode sinikken. Manuchune bekkune aja guri thande, pholona ecche songho dan gorer, Mongolo Sutro suner, hamakkai era loi mui bhat heyem boi. Oi ni? Te se akankha loi mane jai. Ebong ki muiyo mane, moro mane siyen jage. O pholona bele ecche songho dan gorer. O hamakkai mui mane era majje bhat hebem boi. Je dole dale bhat saccho hamakkai hebong goi. Oi ni? Te babi sa, amar mane uddessogan mane hi? Era majot bej trishna-anot je focus guri. Oi ni? Te tahole babi sa, ecche kothin sibor dan guri di. Ecche hajar hajar manuj ejon. Te sigunore hoyekkani do biharot mane sugor habi habi kothin sibor dan goron. Dega ji, dekko. Sugor habi habi. Ecche 7 din nei iyot. Ecche bap mole, itte hudumo mole, siyodo mane sugor habi habi mane songho dan guri don. Dega jai, dega jai. Bo, te tahole tui sade, tui mane babi sa je dhormiyo onusthanot je haba hudu, roktopat, hotta goror, te siyen hubon dhormo onusthan olo? Ikko MLA judi ami dagi, te se MLA bore ami hi nang hoide ecche tui mane nana ekkan mane item pebe. MLA bore, MLA unore bhat habede de. Tui hi no digibe dekkong mui mane de. Ecche tui mane sekke pebe. Ecche mane tui gabi di pebe, sumo loi di, pada loi pucche. Nanan dhoronor mane hi nang hoide era major mane item dega jai. Te babi sa se sedok jonor manjor mane era majjani huttun ejer? Te se era majjani tui hi nang hoide siyot tor hono individual tenga no jadon. Huttun jadon? Je hi nang hoide public-o tenga jadon. Public-e sanda dedon de do, punno guribatte. Ei, te tui gorot ludi to tengan hundi jadon, hundi dai badodon, prani hotta di tor dai badodon. Tahole tor sinikke onusthanot mane tenga denayo hi lab age? Ecche hi nang hoide onek jagat, ecche Delhi ho, Mumbai ho, sini do Changma agon. Siduyo mane sinikken goron, Changma uni aide. Tahole mane tui judi prani hotta guri palle, ado sale do era maj age jokke biyaro hei paribak manujjune. Oi ni? Biyar loi bojo sale, biyaro bodol loi bojo. Judi sinik guri judi parile malen. Tar mane hidi amar mane sommek dristi nei. Ami ek saj bhat hi nang hoide ekkan dhormiyo onusthan, niramis guri mane hei no pari. Goro hoda bhat, thik age, siyan alada hoda. At least hi nang hoide dhormiyo onusthanot amar hi nang hoide pobitro onusthan, dhormiyo onusthan, bhikkhu sromonor onusthan, Buddhor onusthan. Jen tui mane ajar Ponchosil lo. Tottun judi mane sommek dristi no thai, Ponchosil hingiri palai. Ajol olode pale jananagan, silun pale jananagan, siyan olode main reason an. Te ami judi dhormiyo onusthananit at least je budget to, era major budget to 20,000, 30,000, 40,000 pojjonto mane udegoi. Oi ni? Bana era majot jaide. Te se tengagun judi ami dol dol mane haddot, phol pagorot judi mane di lage, doi dudot ba hi nang hoide sinikken mithai jinijot dole dale judi mane dile malen se tengagun do aramse mane hi nang hoide gom haddo, niramis mane pobitro haddo, healthy haddo mane di para jai. Gome dale onusthan guri para jai. Te ikkine sade tui gorib manuchchune hinikkuri songho dan guribak. Judi budget to do mane hurera, sugorera budget ot judi 30-40,000 tenga udegoi, gorib manuchchune honodin guri no paribak. Hintu odoso songho dan dhormo punyo gotte sinikken mane unnecessary sigun jatte era majo tengagun. Mane bekar, totally mane waste. Tui je tengagun mehnot guri gela 30-40,000 tenga je era majot horoj goror, sigun totally tor mane waste. Mane hono sar nei, tor siyot punnoyo nw or. Ta tui se tengaun, tui judi mane niramisso judi docche oi, dol dol mane phol pagollo tui judi docche oi, punnogan pebe. Ahar, gom gom ahar, phole pagollo hinadi tui se bagor bhikkhu sromonore. Haje ami je onusthan guri bhante une hono honno banda bhante une do hono order no dedon. Bhikkhu sromone honodin order no dedon, ecche bele ei onusthanan jiyen nahi goror tui, era maj bele do, siyen hono tara order no dedon do. Tara, ami tarare phang guribong, tara ebak, ami jiyen di siyen tara hei ai jebakkoi. Te hintu girossor iyen bujona usit. Mane adammi paralleune hi nang hoide iyen bujona usit. Kothin sibor dan hingiri guribong, songho dan hingiri guribong, osto poriskar dan hingiri guribong. Manuchun hingiri, manuchunor manosikta hingiri bodolebong. Manuchunor monani hingiri bodolibo. Jabottri song manuj mon no bodolibo. Tui ajar mondir development gor, tui ajar mane tenga tul, ajar tui MLA-ttun contribution pa, dojora dojora jagattun mane tui contribution pa, jabottri song tor bidiredi jabottri song changes no ebo, sil samadhi progga, jabottri song se jinissan changes no ebo, tabottri song mane se biharot mane develop odo noi. Ajol olode monan, monan judi, te judi dhormogan judi dole dale buji, sil samadhi progga, sil hingiri palai, samadhi hingiri palai, bhabona hingiri gore, se jinissan judi hobor paide oi, te hamakkai gagai sorot de jaibo, te gagai dan dibogi. Se onusthan bane era majjani huttun ejer? Te jei era majjani nahi ami aniyoi, sini hono happe bade no peyoi. Ami hamakkai order di peyoi. Kosayunore order di peyoi. Bele hure era 20 ser, bele sugor era 30 ser. Sinik guri mane order di peyoi. Te order dile malen kosaibo hi gorer hoi sade? Ekko jeda huro, tani ne tani, habi habai, gorom panit borar tuler, borar tuler. Te se hurobore ekko noi dibe noi, 16 ser, 15 ser hure era pora de jet hoibo huro hotta gora porer. Te to tengagun hudu jadon? Tui punno gorotte tengagun hudu jadon? Tar mane siyen hi olloi? Bego prothom sillo tor hina hoide, prothom sillo hina hoide tui bongo goro. Te tui hon dhormo onusthan goro?